Una superestrella que marcó una época por su energía, por su talento y por su deslumbrante belleza. Seguro que algunos de ustedes estarán preguntando ¿quién es ella? Es una pregunta perfectamente lógica. Esta sex symbol del Hollywood clásico estuvo a punto de morir en un concierto. Como actriz, sedujo a Steve McQueen en El Rey del Juego. Tuvo una cita en Las Vegas con el legendario Elvis Presley y fue la estrella principal de Un beso para Birdie, quizá el primer musical rockero de la historia del cine. Y triunfó también como cantante, entre otras razones, por la desbordante energía que mostraba en sus actuaciones. Pero ese despliegue energético casi le cuesta la vida. ¿De qué me estás hablando? Sabes muy bien de qué te estoy hablando. Hablamos de que Ann-Margret sufrió una aparatosa caída durante un concierto en un casino de Nevada, no lejos de Las Vegas. El concierto empezaba con la chica cantando en una plataforma elevada que descendía poco a poco hasta el escenario. Pero la plataforma tembló, en parte por los intensos movimientos de la cantante, y ella perdió el equilibrio cayendo desde una altura de 7 metros y estrellándose de cara contra el suelo del escenario. Acabó con la mandíbula rota y fracturas múltiples en otros 4 huesos de la cara, además de un brazo roto, graves heridas en las rodillas y una severa conmoción cerebral. Un poco más y se mata. Es impresionante. Ese impresionante accidente lo sufrió cuando rondaba los 30 años de edad. Y hablamos hoy de esta mujer porque ha cumplido ya 85 años. And now Ann-Margret tries to throw away a wad of paper into a trash can. Fue tan famosa que hace pocos años le hicieron esta divertida parodia en un programa de humor de la televisión estadounidense, con la popular actriz de comedia Kristen Wiig imitando a Ann-Margret. Y a la de verdad la hemos visto ya mayor en El método Kominsky con Michael Douglas, en Un golpe con estilo con Michael Caine, en Un domingo cualquiera con Al Pacino, o en Dos viejos gruñones, con Jack Lemmon y Walter Matthau peleándose por ella. Y sigue siendo una mujer con tanto garbo que grabó un disco de rock con 80 años de edad. Fascinante. Cumplidos los 80, grabó este disco. Su título es Born to be Wild, nacida para ser salvaje, y contiene nuevas versiones de grandes clásicos del rock, con la colaboración de músicos tan legendarios como el guitarrista Pete Townshend, de los Who, con el que la actriz mantiene una estrecha amistad desde que participaron juntos hace décadas en una legendaria película. Pero antes de ir con eso, sepan que esta octogenaria rockera también es motera. Lo mío no tiene arreglo. Hasta hace muy poco, esta mujer seguía surcando Estados Unidos en moto a lomos de su Harley Davidson, con la misma energía y pasión por las dos ruedas que el más intrépido de los moteros. Descubrió las motocicletas rodando de swinger y no las ha dejado desde entonces. Y eso, que sufrió un aparatoso accidente de moto siendo ya una estrella veterana. Un accidente, por suerte, no tan grave como el de esta película. Ann-Margret fue embestida en un cruce por un coche que la dejó con 3 costillas rotas y un hombro fracturado. Lesiones leves para lo que podía haber sido en una mujer de atlética anatomía que fue todo un sex symbol de 1,61 m de estatura, deslumbrantes ojos verdes y melena pelirroja, teñida, porque en realidad tenía el pelo negro como se aprecia en estas imágenes de juventud. Y apareció especialmente sexy junto a Jack Nicholson en Conocimiento carnal, el film por el que Ann-Margret obtuvo la primera de sus 2 nominaciones al Oscar. ¿Enfermera? ¿Qué ocurre, señor Weissenborn? ¿Quiere venir un momento, por favor? Desde luego, señor Weissenborn. Por este trabajo optó al Oscar de Mejor Actriz Secundaria y su segunda nominación, ya como Mejor Actriz Principal, fue por la película que nos lleva a su cuarta curiosidad, y es que Ann-Margret se bañó en chocolate y puré de alubias en la escena más impactante de su carrera. ¿Quieren verla? Será un placer. Hablamos de esta escena, es de Tommy, la película que llevó a las pantallas la ópera rock de los Who. Al rodar este film fue cuando Ann-Margret se hizo amiga del guitarrista Pete Townshend y rodaron estas impactantes tomas con verdadero puré de alubias mezclado con chocolate. Una mezcla a la que esta mujer no puso ninguna pega, zambulléndose en el puré con la misma energía que derrochaba siempre en sus números musicales. Y eso que se hizo un corte en la mano con un cristal del televisor que rompía de un botellazo al comienzo de la escena. Pero entre todo este frenesí, ni ella misma se dio cuenta del corte hasta que el equipo de rodaje se fijó en que estaba sangrando y la llevaron en ambulancia a un hospital. ¿Te encuentras bien?
No me he encontrado mejor en mi vida. Se recuperó sin problemas y entre la herida y el revolcón en chocolate demostró tanta profesionalidad y sacrificio que se entiende que la nominaran al Oscar y que años más tarde el guitarrista de los Who le devolviera el favor grabando para ella una canción en este disco. Pero vamos ya con la quinta curiosidad, y es que Ann-Margret, considerada todo un icono estadounidense, en realidad nació en Suecia. ¿Cómo ha dicho? Decimos que nació en Bolfulvin, una pequeña aldea sueca en el interior del país, tan remota y aislada que solo tiene 54 habitantes. Allí su padre era electricista y su madre acabó trabajando como secretaria y recepcionista en una funeraria. Buscando una vida mejor, la familia entera emigró a Estados Unidos cuando Ann-Margret tenía solo 6 años de edad y usaba todavía su nombre completo, Ann-Margret Olson. Oh, mágicas palabras. ¿Le gusta? Mucho. Ya en América, la chica fue jefa de animadoras en su instituto y cantante en una orquesta juvenil. Era tan buena que muy pronto le ofrecieron contratos para cantar en Las Vegas y por imposición de su agente cambiaron su pelo de morena a pelirroja y la convencieron para renunciar a su apellido diciéndole que sonaba demasiado sueco. Así fue como Ann-Margret Olson pasó a llamarse sencillamente Ann-Margret. Con este nombre lanzó varios discos con gran éxito de ventas. Y eso nos lleva a su sexta curiosidad, y es que fue portada de la revista Life con solo 19 años. ¡Qué divertido! Desde aquí se ve todo. Vemos aquí esa portada. Fue la consagración de la jovencísima Ann-Margret como estrella de la canción. Después apareció en otras muchas revistas y al poco tiempo debutó como actriz en Un gángster para un milagro, encarnando a la hija de Bette Davis. Qué hermosa es la vida, ¿no es cierto? Sí, amor mío, sí. Mientras progresaba como actriz, tuvo un sonado romance con Elvis Presley, pero el amor de su vida fue Roger Smith, que antes de ser su marido era su agente. Estuvieron 50 años casados, hasta la muerte de Smith hace ya 9 años, y juntos criaron a los 3 hijos que él tenía de una relación anterior. Pero si hablamos de parejas de película, la más curiosa de las que tuvo Ann-Margret nos lleva a la última de sus 7 curiosidades. Y es que esta mujer bailó con Antonio Gades, la mítica figura del baile flamenco. En Andalucía todo el mundo baila flamenco. Fue en la comedia romántica En busca del amor, curiosísima película rodada en España y llena de tópicos hispanos, en la que Ann-Margret se pasea por Segovia, por la madrileña Plaza Mayor, que entonces servía de aparcamiento, por la Plaza de Cibeles, a la que llega montada en sidecar, o por las malagueñas playas de Marbella. Pero el momento más curioso es cuando comparte tablao flamenco con Antonio Gades, una auténtica leyenda de este tipo de baile. Juntos formaron sin duda alguna una de las parejas de baile más extrañas de toda la historia del cine.